No vaccine, no ride policy sa mga pampublikong transportasyon nakaguno nin manibaybang reaksyon hali sa mga pasahero asin driver. Diskriminasyon sa mga pasahero asin epekto kaini sa paghahanap buhay kan mga driver, piras sa mga pigahandalan sa pag-iimplementar kan pulisiyang ini. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jessie daw, walay pa man pigpapautob sa Bicol Region ang no vaccination, no ride policy kan Department of Transportation. An parang mga Bicolanong kababayan ta, nagpahayag naman kan sa indang sentimiento, dapit digdi. Sa lindong kan Department Order No. 2022-001 kan Department of Transportation, epektibo na ngunya na aldaw ang no vaccine, no ride policy sa National Capital Region, mantang nasa Alert Level 3 status ini. Kung saan ang mga fully vaccinated na individual sana ang tutugutan na makasakay sa mga pampublikong lunadan, nganing malimitaran ang hiro kan mga dae pa bakunado, asin maibitaran man ang posibleng paglalapakan sitwasyon kan COVID-19 sa lugar. Ang polisiyang ini ang dae pig-uyunan kan pasaherong si Josefina Neverio, huli ta pwede subuot ining magkrear ng diskriminasyon sa mga dae pa bakunado o partially vaccinated pa sana, nakaipuhan mag-access nin transportasyon. Asin mas maray subuot kung inuto na mo ng mabakunahan ang enterong populasyon antes na magpautob kan siring ng mga panundon. Dapat po, paigtingon pa ka gobyerno ang pagbabakuna. Hirak man kang mga tao na di pa bakunado, diskriminasyon para po yan sa inda. Para man sa senior citizen na si Nanay Leticia Ray na bibihira man sa nasubuot magluwas nin harong asin magbiyahe, nahihiling niya ang polisiyang ini ko modugang na proteksyon para sa iya asin sa mga taong nasa palibot niya. Silang na may vaccination para protekta din sa ano yan, sa mga sakit, para hindi na maghawa-hawa. Maski ang mga driver kan mga pampublikong lunadan ang manlain-lain man anagin punto sa nasambitan ng polisiya. Uumaliw baga, ang hilang mo yan. Kaya pabor man kami, igagadan ang mga pasayerong vaccine card. Maray po kung halidigdi sa terminal, ang pasayero, madali mi pong matrace kung igwang vaccination card. Pero pagkapot po kaya sa agihan, sa dalan, itong pick up mi, masakiton po para sa mo, mayo kaming konduktor, tapos naaputon mi pa kung paano may vaccination card kung mayo. Ang polisiyang no vaccine, no ride na ini ang pig-implementar sa NCR paman sana, asin mayo paman in direktiba kung ipapautob na ini sa ibang mga lugar na nasa Alert Level 3 status pataas. Alagad in kasong ipautob man subuot ini sa probinsya nin Camarines Sur o sa enterong Bicol Region, pakiulay kan mga driver sa mga pasahero na kung aram naman sana na igwanin arog ka ining polisiya, tabangan naman subuot sinda na obserbaran ini, nganing win-win situation. Mapapadali naan sa indang pagbiyahe, pareho pa sindang protektado. Day man sakop kan polisiyang ini Jessie ang mga individual na day talaga pwedeng bakunahan kontra COVID-19 huli sa indang kondisyong medikal. Asin ang mga ma-access ng essential goods asin services, basta igunin dokumentong nagpapatotoo sa indang katuyuhan sa pagluwas. Balik sa imo, Jessie. Jos Mabalos, Jessica.